Il est très important. ʻIa ʻite ʻoiʻoihia te tupuraʻa o te maʻi, vitiviti atoʻa ia te rapaʻauraʻa i te taʻata maʻi. Et a des problèmes de santé. Terā mai te tāmarū o te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua faʻanaho te pupu Soroptimist France Tahiti hōʻē mahana haʻamāramaramaraʻa nā te vahine i niʻa i tōna ea, māfatu hoʻi rā e te maʻi e roaʻa mai. Nō te tumu parau hoa here mā tā tātou manihini i fāriʻi roa mai i teie nei pō, Fanaura Voara Tipao Mero, toru teie i teie nei pupu Soroptimist France Tahiti. I roto atoʻa rā i tā tātou mau upoʻo parau nō teie pō, mahana māʻa nei te maraʻa noa atu ra te hoʻo o te oraraʻa i tō tātou nei fenua. Mai te mea tē nā ʻō ra te reo o te faʻatereraʻa fenua e roaʻa ia rātou i te ʻimi i te mau rāveʻa, ʻeiaha teie maraʻaraʻa ʻia rahi atu ā, manaʻo ē, mai roto mai te nūnaʻa o tā tātou i hiʻo mai te ʻōmuaraʻa o tā tātou veʻa Tahiti. Nō teie atoʻa pō mahana māʻa nei, haʻamanaʻo e toru ʻāvaʻe e toe ra, ʻō atu ai tātou i roto i te heiva tūʻaro nui nō te hōrue i te ahu pō 2025, rahiraʻa taʻata ʻo tē tuʻu mai tā rātou faʻaoraraʻa i te pae poʻipoʻi nei Pīraʻe, nō te hōroʻaraʻa i tō rātou taime i roto i teie nei tāpura ʻohipa. Terā mai, nūnaʻa o teie fenua, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana māʻa nei, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, ʻua faʻaara atu na vau i te ʻōmuaraʻa o tā tātou mau parau riʻi ʻāpī, haʻafaufaʻa mai tātou i te oraraʻa i tō tātou nei fenua, te maraʻaraʻa, te hoʻo e vai ra i ō tātou nei, mai te mea tē faʻaroʻohia ra te reo, mai roto mai tō te faʻatereraʻa fenua, tē vai ra te rāveʻa i roto ia rātou, nō te ʻimiraʻa, tāpeʻapeʻa mai teie maraʻaraʻa o te hoʻo, mea ʻē te manaʻo o te nūnaʻa o tā tātou i hiʻo mai i roto i teie nei tumu parau, tumu parau faʻaineinehia mai nō tātou i teie nei pō, tō tātou pāpaʻi veʻa, Naya Bennett. Matahiti 2022 ra, ʻua naʻe te maraʻaraʻa o te moni hoʻo i te hōʻē faito teitei mau. Matahiti maʻiri, ʻua tāpeʻahia te reira. I te 11 nō ʻēperēra maʻiri, ʻua faʻahiti na te peretiteni o te hau fenua, e i niʻa i te veʻa reo farāni ē, ʻo te faʻatereraʻa Brotherson te tumu. I roto rā i te raveraʻa, e ʻere roa atu i te mea ʻōhie i te haʻapāpū i te reira. ʻA tahi, nō roto mai i te mau faʻaauraʻa, te mau poroʻiraʻa i te ara, te maraʻaraʻa o te moni hoʻo e tupu ai. ʻA piti, tē faʻahapa nei te pū nūmeraraʻa nō Pōrīnetia Farāni i taua haʻapāpūraʻa, mai te ʻāvaʻe Fepuare matahiti 2023 ra, tae atu i te ʻāvaʻe Fepuare nō teie matahiti, ʻua maraʻa te faito moni hoʻo ʻo tē ʻai māmau i niʻa i te faito 0.7 i niʻa i te hānere. I roto i te ārea hōʻē matahiti, tei niʻa taua maraʻaraʻa i te faito e 2 i niʻa i te hānere. ʻIa faʻaauhia i te fenua Farāni, mea moni aʻe te māʻa i te fenua nei. ʻĀreʻa te moni tahua tiʻa i te ʻāvaʻe, tei raro mai ia tō tātou i tō te fenua Farāni. Taʻa ʻē noa atu i te reira, tē topa noa atu ra te tiʻaturiraʻa o te huiraʻatira i te parau o te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa, ʻia au te tītorotororaʻa e te pū nūmeraraʻa o te fenua i pīhaʻi iho i te mau ʻutuāfare. Globalement, ce qui ressort, Te mea i ʻitehia ra, tē topa noa atu ra te tiʻaturiraʻa o te mau ʻutuāfare ʻia faʻaauhia i te tītorotororaʻa i maʻiri. Hau roa atu tei niʻa atoʻa i tō rātou manaʻo, nō te rahiraʻa o rātou i au te mea o tā rātou e ʻite ra, tē tāmau noa ra te moni hoʻo e te oraraʻa i te maraʻa. Que les prix augmentent encore. I te fenua nei, rave rahi mau tāʻatiraʻa ānei, pū ānei, e ʻite mata roa i te fifi o te maraʻaraʻa o te moni hoʻo, mai te pū Te Vaiete ānei a Père Christophe e tōna mau rima tauturu. Rātou tē tauturu nei i te feiā nohoraʻa ʻore, e tē ʻōpere atoʻa nei i te mau pūtē māʻa nō te tauturu i te feiā riʻiriʻi. E ʻia au te mau tītorotororaʻa, tē maraʻa noa atu ra te rahiraʻa taʻata e haere mai nei e ani i te mau tauturu. E haere mai hoʻi vau e tiʻi i te māʻa i ʻō nei iā Père Christophe ra. E tautururaʻa rahi teie nōʻu, ʻa hiʻo noa mai te māʻa tē hōroʻahia mai, mea tāmoni ʻore. E hōroʻa-atoʻa-hia mai ia te tahi ʻāfata sao, mea au roa nāʻu i te sao. Tē maraʻa noa ra te mau aniraʻa māʻa a te mau ʻutuāfare, rau huru ʻutuāfare tē ʻitehia nei, tē ʻite atoʻa nei mātou te tahi mau ʻutuāfare e tē rave nei rātou ia i te ʻohipa, tē ō ra te tahi tino moni i roto i tā rātou mau pūtē. Moni faʻatuhaʻaraʻa nei, e rau atu ā. Tē rahi noa atu ra te feiā e fifi nei i te pae o te faufaʻa. Mau feiā e mea ʻāpī te faʻaearaʻa i te tāne, ʻaore rā i te vahine, ʻa tae atu ia i te mau matahiapo. I ʻō nei, e piti māmā tā mātou e fāriʻi pinepine nei, 87 e 89 matahiti tō rāua. Feiā ʻāpī, matahiapo, feiā nohoraʻa ʻore, feiā e tē vai ra tā rātou ʻohipa, pāpū, tē maraʻa noa atu ra te rahiraʻa taʻata e topa nei i roto i te fifi, i te pae o te faufaʻa, e i te pae hoʻi ra o te māʻa. Terā mai, nō teie nei tumu parau nā tātou faʻaineinehia mai i teie nei pō, haere mai tātou i te pae o te ea, hou tātou ʻa fāriʻi mai i tā tātou manihini, nō te eheehe nei, i roto hoʻi i te faʻanahoraʻa Nō te parau o te Paotea, te Māfatu te tumu parau ïa o tei tāpeʻahia i roto i teie nei rururaʻa mātāmua, faʻanahohia i te pae poʻipoʻi nei i raro aʻe i te tāmarū o tā tātou nei fare ʻāpoʻoraʻa rahi, mai roto mai i teie nei faʻanahoraʻa i te pupu Soroptimist France Tahiti, faʻanahoraʻa i te tahi mahana haʻamāramaramaraʻa i te mau vahine atoʻa, ʻaore rā, te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira i niʻa i te faufaʻa o te ea, terā mai te mau tātararaʻa. I te matahiti 451 e taʻo nei e maʻi AVC. Te ʻava, te ʻavaʻava, te pōria maʻi e rau atu ā te maʻi. Te ʻāfaraʻa o rātou e mau vahine ïa. Te tumu atoʻa ïa te tāʻatiraʻa AVC Polynésie i haʻamauhia i te matahiti 2018 i tiʻa mai ai, 2014 te tupuraʻahia o Anthony i te AVC. Te maʻi, maʻi haere roa te maʻi, ē. Te tiʻa mai ïa. Mea te roa i faʻarahi te mea, te nūnaʻa o te fenua. Te ʻohipa tāʻu rave nei, nō tātou ra. ʻA hiʻo mai paʻi iāʻu, te mahana. Tē hinaʻaro nei vau e faʻaʻite te nūnaʻa o tātou. Tē vai ra te ora i muri mai te maʻi. I ō tātou nei te vahine i te AVC mai te 35 o te matahiti e tae atu i te 70 o te matahiti. E teie maʻi, tōna haʻamataraʻa e toto paʻari i roto i te māfatu, haere roa i roto i te upoʻo. Tā te mau taote ʻaravihi nō te māfatu, e te aʻa uira i haere mai e faʻaara. Ça peut être un vertige brutal, un mal de tête brutal, ou ça peut être carrément une paralysie du visage. Tē nā ʻō ra ʻo Taote, ʻua rau huru tōna tupuraʻa, mata pōirihia e topa ʻoe, māuiui te upoʻo, paruparuhia hōʻē pae o te tino, ʻetaʻeta te taʻa, eʻita e haere faʻahou e paruparu, fifi atoʻa hoʻi hōʻē pae o tō ʻoe mata, ʻeiaha e tīaʻi, haere i te fare maʻi, e aniuniu i te 15. Faʻanahohia e te Soroptimist France Tahiti te matuturaʻa manaʻo, mau rāveʻa faʻaoraraʻa rū atoʻa rā, tā te mau faʻehau tūpohe auahi i faʻataʻa nō teie fārereiraʻa. Rā mai nō te tūʻatiraʻa i teie nei tumu parau tā tātou e manihini e fāriʻi nei i teie nei taime, Māmā Fanaura, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa. ʻIa ora na Mata. Te uiraʻa mātāmua i roto i terā faʻanahoraʻa mātāmua e faʻatupuhia e ʻoutou i teie pae poʻipoʻi nei, ia ʻoutou ia hiʻo atu, manuia tāpura ʻohipa i roto i te hiʻoraʻa ʻāmui. I teie nei e parau ē, ʻua manuia maitaʻi. ʻUa manuia, ʻua tae mai te taime, ʻia hiʻo nei rā vau, tē vai, mea rahi roa ïa te mau vahine, ʻaita paha rātou i faʻaroʻo te mea te faʻaararaʻa nā roto i te rātio, ʻaore rā ʻua taere roa paha tō mātou haereraʻa i te rātio, nō te faʻaʻite e tē tupu nei teie mahana, nō terā, nō te haʻamāramarama i te mau vahine, i niʻa i te maʻi, te māfatu o te vahine. Tāpaʻo faʻaʻite i te reira tītauhia, e faʻaea noa i te ʻāpoʻoraʻa rahi, haere atoʻa pēneiaʻe nā roto i te mau aroā, haere roa fārerei i tō tāua nūnaʻa. Pēneiaʻe paha, mea e faʻatupu faʻahouhia, ʻeiaha paʻi ia i te assemblée, haere rā nā roto paha i te mairie, vāhi mātauhia terā te huiraʻatira, haere ʻū te tahi atu ā mau vāhi, nō te faʻatupu i teie huru faʻafārereiraʻa, faʻamāramaramaraʻa i tō tātou nūnaʻa, te vahine, te tāne atoʻa, nehenehe atoʻa rātou e haere mai. Māmā, tē ʻite ra tāua te rahiraʻa maʻi e ʻitehia ra i tō tāua fenua, faʻaruruhia ra i tō tāua nūnaʻa, tāua ʻua mau na tāua i te tiʻaraʻa parau te tuati maʻi, tā rātou tō ʻoutou ia faʻaauhia i teie mahana. ʻUa rahi roa te feiā maʻi. ʻUa rahi roa. I rahu aʻe nei vau i roto i te mea te tōroʻa tuati, nā roto i te ʻutuāfare. Te haʻamataraʻa mai vau, e 21 matahiti tōʻu rahuraʻa i tuati nō te ʻutuāfare. Te haʻamataraʻa, ʻaita i rahi te maʻi. Teie nei, haere noa te niuniu nō te ani mai, hinaʻaro hōʻē tuati nō te haere. Tāpaʻo terā e te mea rahi, te taʻata maʻi, teie tau. E aha te tumu, te māʻa, te māʻa tā tāua e ʻamu ra i teie mahana, mea ʻē hoʻi, mea monamona hoʻi te māʻa oti noa, te māʻa tupu o te fenua. Te parau nō te māʻa, parau mau, e nehenehe tātou e paraparau i te parau nō te māʻa. Terā te hōʻē, e hōʻē tātou tāmaʻa, ā? I mea e ora ai, i teie nei e ora noa i he tāmaʻa. Teie nei rā, tei niʻa paʻi te fāito, e te huru o te māʻa tā tātou e ʻamu, te reira tā mātou hinaʻaro haʻamāramarama i te nūnaʻa, i terā mau mahana tā mātou e faʻanahohia nō te fārerei ia rātou. E te mahana tā ʻoutou hiʻoraʻa, mea fāʻi noa tātou i te māʻa i roto i tō tātou tino, e te feruriraʻa ē, ananahi e hiti mai ia te mahana. Te reira atoʻa te tahi, nehenehe atoʻa e parau mai te reira, ʻaita atoʻa paʻi tātou e feruri ra ē, nā hea tātou te aupuru tō tātou tino, ʻeiaha e niʻa noa i te tāmaʻa, te vāhi atoʻa ra, nō te tāmā ia tātou pauroa terā mau mea, mea te māʻa hoʻi rā, te mea fifi roa, ʻia hiʻo ʻoe te māʻa i te hōʻē ʻamuraʻa māʻa, nā hea e aha, e ʻamu noa ʻoe terā, ʻaore rā e ʻamu pauroa ʻoe terā. Te reira te fifi ʻia tae tātou i te taime tāmaʻaraʻa. E ʻamu faʻatano, e ʻamu e hiʻo ē, ʻua paʻi ʻua oti, ʻeiaha e tītō noa, tīʻo tā ʻoutou hiʻoraʻa? ʻEiaha e tītō noa. ʻA rave, ʻa taipu mai te tano. I tō ʻoe huru, i tā ʻoe ʻohipa atoʻa. Mai te mea hōʻē taʻata e ʻohipa pūai tāna e rave, ʻia pūai atoʻa ia tōna tino nō te rave. Il faut hoʻi ia gasoline, essence nō te. Teie nei te māʻa, nā te māʻa e hōroʻa mai te pūai nō te rave i te ʻohipa. Nā reira paʻi tātou te hiʻo, mai te mea ʻaita tā tātou ʻohipa pūai rohirohi e rave, tāmaʻa hau noa. Mai te mea e ʻohipa rahi, e maoro riʻi paha i tō ʻoe tāpae mai te ihora tāmaʻaraʻa i te avatea, ʻaita e peʻapeʻa, tāmaʻa e rave hoʻi ʻoe te māʻa e tano ia ʻoe i roto atoʻa i tō ʻoe ʻōpū, ia tō ʻoe faʻaʻī noa. I muri iho, paʻi ʻia roa anaʻe ʻoe, i tō ʻoe ʻanaʻanatae faʻahou, hāhā noa atu ra. E aha ia, nā hea ia. Teie nei hoʻi mai tāua i te parau te māʻa, tē nā ʻō ra, nā ia Bennett i roto i terā ʻōmuaraʻa nō te maraʻa, o te hoʻo o te oraraʻa, ʻaita atoʻa te tārifa o te māʻa nā te topa, nā hea e ʻimi atoʻa e tāua te māʻa e paʻi i tā tāua moni, te auraʻa mai terā pūʻohu e parauhia ra, pūʻohu e faraoa sāʻo e paʻi te reira, ʻaita ia, e rahiraʻa miti popaʻa ia tō roto? Te reira paʻi, tē vai ra terā mau māʻa mai terā, mea tē vai ra rā, e ʻere te mea, nā hea te mea maitaʻi. E ʻere te mea maitaʻi. Tē vai ra te parau e nehenehe parau, mea ʻino. Tē vai ra rā, ʻua rahi roa paʻi te faito i roto, ʻaita atu ra e tuea faʻahou e tā te tino, e mea nehenehe e rave nō te faʻaitoito ia tātou. Te ʻāmui ra ia ʻoe. ʻIa paʻi, ʻua rahi roa paʻi ia mai terā sāʻo tā ʻoe parau ra, mea rahi roa te miti i roto. E ʻia tāmaʻa ʻoe, ʻeiaha atoʻa ʻoe faʻaʻī roa i te mereti, faʻatanotano noa hoʻi ia tō ʻoe huru. Tāua tei rohi nei i roto i te tuhaʻa o te ea, 82 tō tāua matahiti, e aha te tahi poroʻi terā nūnaʻa tō tāua e faʻaroʻo mai ra, ʻia maoro atu ā te hōʻē i te parau te māʻa, te haʻapaʻoraʻa i tō ea nā mua roa? Parau mau roa e haʻapaʻo, mea, nā tātou hoʻi e ʻatuʻatu, tātaʻitahi, ʻeiaha e tīaʻi nā mea e parau mai, e nā haere taote, nā taote parau mai, te parau nō te ea, nehenehe atoʻa nā tātou e haʻamata te, nā hea parau, te hiʻopoʻa ia tātou, e te ʻatuʻatu ia tātou. ʻO ʻoe hoʻi tō ʻoe taote, nā mua roa. ʻO ʻoe hoʻi tō ʻoe taote, parau mau roa terā tā ʻoe. ʻO ʻoe hoʻi tō ʻoe taote, nā ʻoe faʻatano i niʻa i tō ʻoe huru e tā ʻoe ʻohipa. Māuruuru maitaʻi Māmā Fanaura, te haere mai i teie pō, māuruuru maitaʻi nō terā mau haʻapāpūraʻa. ʻAita atu poroʻi, faʻaitoito i roto i tā ʻoutou tāpura ʻohipa, māuruuru i te fārereiraʻa. Terā hoʻi mā, tūʻati mai tātou i niʻa i te parau o teie mau faʻanahoraʻa, te faʻanahoraʻa hoʻi i tā tātou mau tamariʻi, te taiʻoraʻa i te puta, tē fāia mai roto mai teie pū fare Tauhiti Nui nā tātou, nā roto i teie rāveʻa o te bibliobus, teie pereʻoʻo faʻataʻahia, nō te haereraʻa i roto, taiʻo atu ai te puta, i faʻaʻā atoʻa ʻoia i piti taime i te ʻāvaʻe, fāriʻiraʻa i te mau tamariʻi, haʻapāpūraʻa o teie tumu parau nō teie pō, Davidson Bennett, Thomas Chabrol. E rā mai taua pereʻoʻo ra, tei riro ei fare puta nā te fare Tauhiti Nui. E fare puta teretere nā niʻa ia i te purōmu, e tomo roa ʻoia i roto i te mau ʻoire nō te faʻafānaʻo i te mau tamariʻi i nā 900 rahiraʻa puta i faʻataʻahia nā rātou. Puta nō te taʻatoʻaraʻa i teie haereraʻa, tei te motu ʻŌvini ia i te ʻoire nō Faʻaʻā, teie pereʻoʻo puta, te tāpeʻaraʻa. ʻUa tae atoʻa hoʻi hōʻē faito e teie mau tamariʻi tā tātou, mea au ra nā rātou e hiʻo, e mātaʻitaʻi i teie mau puta, nō te mea teie mau hōhoʻa tā rātou e ʻite nei i roto i tā tātou faʻaʻiteʻiteraʻa nō teie mau puta tā te fare Tauhiti Nui e hohora mai nā tātou, mai roto mai i teie pereʻoʻo tā tātou. E mau faʻanahoraʻa teie i faʻataʻahia mai nā tātou nō te faʻaʻiteraʻa i teie mau tamariʻi tā tātou, nō te hōroʻa faʻahou te hiaʻai o te taiʻo i roto i teie mau tamariʻi tā tātou nō te fenua nei. Rau te mau puta i roto i teie nei pereʻoʻo puta, fānaʻo vetahi te mau taiʻoraʻa ʻāʻai. Dans son lit. Le dernier bisou est toujours pour Doudou. Tē vai atoʻa ra te mau puta hōhoʻa nā te tamariʻi, e tae noa atu ia i te mau puta hōhoʻa tāpōnē. manga ʻia parauhia. Nō te hōroʻa faʻahouraʻa ia i te hiaʻai o te taiʻo i roto i tō rātou nei rima. Hōroʻa ia rātou te hiaʻai, te taiʻoraʻa, ʻaore rā te mātaʻitaʻiraʻa i teie mau hōhoʻa. E muri iho, e nāʻu e amo mai i te tahi tuhaʻa o teie ʻohipa tā mātou e faʻaʻite nei, nō te faʻatiʻaraʻa ia i te tahi mau ʻāʻai nō teie fenua tō tātou nō Tahiti. ʻO tāʻu atoʻa ia e faʻaineine atoʻa ra iāʻu, nō te mea tē faʻaineine ra ʻo Huʻa mā te taiʻo, tē faʻaineine atoʻa ra ʻo teie ʻāʻai tā tātou e haʻapiʻi mai i teie mahana nō teie mahana nā teie mau tamariʻi nō Faʻaʻā. Ei faʻahaʻamanaʻoraʻa mai te fare puta i te fare Tauhiti Nui, e mea tāmoni ʻore teie faʻanahoraʻa. E tere teie nei pereʻoʻo puta i te motu ʻōvini e piti ā taime i te ʻāvaʻe, tae roa ia i te ʻāvaʻe tiunu. ʻIa fānaʻo teie mau tamariʻi i te taiʻo i te puta. Terā mai, vaiiho tātou i te ʻoire nō Faʻaʻā, haere tātou i Pīraʻe, i roto i teie nei pō te faʻatereraʻa o te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa nō te hoa heiva tūʻaro nui te hōrue, ʻua haʻamata te faʻaineineraʻa te feiā rātou e faʻataʻa nei i tō rātou taime nō teie tataʻuraʻa o te faʻaheʻeraʻa i te upoʻo, ʻāvaʻe tiurai, 265 rahiraʻa o rātou, ʻua tuʻu rima i tā rātou faʻaauraʻa i te pāpaʻi nei, i rotopū ia rātou tō tātou pāpaʻi veʻa, Esther Parot-Cordet. Il n'y en a eu que 2000 exemplaires. Te rama o te heiva tūʻaro nui i amohia i te ʻaito nō te hōrue i mua i teie rahiraʻa 150, ʻua riro roa ei haʻapeuraʻa nā Michel Bourez. Ça m'a fait plaisir, c'est... Māuruuru roa vau, tē haʻafaufaʻahia ra tōʻu tōroʻa, e tei roto atoʻa hoʻi au i te faʻatuhaʻaraʻa. E teʻoteʻoraʻa teie e amo mai i teie rama i mua i teie nā hoa rahi, nō te haʻapāpū atoʻa ʻāuʻa tā mātou tūʻaro i faʻatupuhia i te heiva tūʻaro nui i ō tātou nei. 265 mero tauturu e faʻataʻa mai te 20 tae atu i te 30 nō tiurai i tō rātou taime, nō te ʻāveiʻa i te mau māʻona te feiā mātaʻitaʻi i te heiva tūʻaro nui. 83 matahiti tō André, ʻua ineine roa nō te ora i te heiva tūʻaro nui i Tahiti nei. J'aurais vu trois Jeux, donc deux d'hiver. ʻUa ora ia vau toru heiva, e piti i te tau toʻetoʻe, e i ō tātou nei, mea faufaʻa roa. Vous allez être le visage des Jeux. Ei moni nō te faʻaō i roto i teie faʻanahoraʻa. Nā reira ātea mai ʻo Hinerava, ʻua ʻaufau ʻoia i tōna manureva nō te tere mai i teie rururaʻa. Que j'ai regretté que le transport pour les volontaires. ʻAita vau e tū roa ra, ʻaita te utaraʻa o te mau mero tauturu nō te mau motu i amohia i te tōmite. Rāveʻa hoʻi teie nō te ʻume mai i te feiā ʻāpī ʻia faʻaō i roto i teie heiva tūʻaro nui. Participer du coup aux Jeux Olympiques. ʻUa ʻite teie mau mero tauturu, e amo noa te tōmite i te māʻa e te utaraʻa ʻāmui, nō Noeline ʻua ineine e amo i tāna mau haʻamāuʻaraʻa nō te tere i Paris. On a hâte d'y être. Tē rū ra vau, 45 tauatini rahiraʻa mātou teie e tiʻaturi nei, tē ineine mai ra te mau mea atoʻa. Toru ʻāvaʻe teie e toe ra, hau te tataʻuraʻa hōrue i te ahupoʻo, ʻaita e hoperaʻa te ʻohipa i te pae o te tōmite faʻanaho. E nehenehe parau e tae mai te rahiraʻa o te mau māʻona i te 20 nō tiurai. E haʻamata mai tātou ra i te faʻaineineraʻa i te 21 nō tiurai. Tae roa atu i te 26. Mea ʻoaʻoa roa ʻia ʻite teie uʻi ʻāpī, teie mau taureʻareʻa, vahine, tāne, ʻanaʻanatae nei, nō te haere mai e tauturu teie ʻōpuaraʻa tā tātou, teie hōrue nui tā tātou e ʻoaʻoa nei teie mahana. Mai te taupoʻo tae roa i niʻa i te tiaʻa, e amo atoʻa teie mau tiʻa tauturu i te ʻahu, te mau rāveʻa faʻaauhia i Paris, e mau ʻahu faʻaau hāmanihia i Farāni, tanotano noa i au te tōmite i te ahu o te reva i Tahiti nei. Terā mai, nā teie atoʻa tumu parau e ʻōpani atoʻa i tā tātou veʻa Tahiti, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō te pō mahana māʻa nei, roto maʻa te miti, faʻaea noa mai nei tā tātou nei ʻāfata teata tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, rautihia atu e Davidson Bennett nō ʻō nei. Ananahi pō, tātou e fārerei faʻahou atu ai ʻia maitaʻi ia tātou. Pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.